Jika dengan quick release nya 331, jadi sekitar 70 gram untuk quick release nya 331 ya. Di sini saya memiliki pedal lipat bawah Norris. Kita bandingkan beratnya ya. Sebelumnya 331 untuk Raze. Halo sob, di video kali ini gua akan review lagi mengenai pedal quick release untuk sepeda lipat, untuk Norris, Ekosmo, dan sebagainya. Bagi kalian yang ingin upgrade sepeda lipatnya, pedal ini cocok banget karena sudah model quick release ya, jadi bisa dicopot, tidak lagi dilipat. Ini ada pedal dari Raze warna merah, ini masih mulus banget, hanya dipakai sekali. Lalu ada Light Pro, ini juga sama nih, masih sangat mulus seperti baru. Ini baru dipakai langsung copot, masih lengkap. Selanjutnya ada Wellgo, merek terkenal ya, yang udah teruji. Selanjutnya ada Promen, ini di video sebelumnya juga sudah gua bahas. Barangnya ready lagi, lengkap dengan dusnya, masih sangat mulus. Oke, langsung aja gue akan review tentang penampilan serta beratnya. Oke, kita mulai dari yang tengah nih. Ini masih sangat mulus, loncer ya, sudah bearing, masih sangat mulus. Cara bukanya, quick release-nya gampang, tinggal ditarik. Oke, pasangannya juga sama. Oke, satu lagi coba kita lihat. Oke, sama loncer ya bukanya. Oke ya, sekarang gua akan timbang beratnya. Oke, dengan quick release beratnya 166, jika 2 menjadi 332. Oke, tanpa quick release 130, jika 2 260. Jadi jika tanpa quick release beratnya 260, jika dengan quick release nya 331, jadi sekitar 70 gram untuk quick release nya 331 ya. Di sini saya memiliki pedal lipat bawah Norris. Kita bandingkan beratnya ya. Sebelumnya 331 untuk Raze. Nah, pedal bawaan Norris 338. Jadi lebih berat ya. Oke, ini modelnya juga model lipat, bukan cabut atau quick release. Oke, selanjutnya kita ke sebelah kanannya. Ini ada pedal Light Pro. Ini juga masih mulus banget, baru sekali pakai kalau nggak salah. Sebelumnya juga gue ada review ya, pedal dari Light Pro quick release, cuma ini modelnya beda. Cara bukanya sama. Oke.
timbang beratnya 159, nggak beda jauh dengan Raze ya. Yang satunya lagi sama loncar juga, beratnya 317. Jadi ini lebih enteng dibanding Raze 331, sementara yang light flow ini 317. Oke, selanjutnya ini pedal dari Wellgo. Oke, ini pedalnya sangat berkualitas ya, merek Wellgo yang terkenal. Rilisnya rada beda penampakannya. Ini tinggal ditarik ya, seperti itu. Untuk pemasangannya juga sama, bisa langsung ditekan aja tanpa ditarik ya. Kondisinya lumayan ya. Sekarang kita timbang beratnya. Untuk seratunya 166. Ini juga sama, loncat. Tiga 332. Ini sama beratnya dengan Raze. Jadi yang paling ringan itu light flow ya. Masih light flow yang unggul. Selanjutnya yang terakhir dari Promen. Ini dia. Ini loncar banget ya. Lihat muternya. Cara bukanya sama. Oke, tinggal tarik. Coba kita timbang beratnya 147, ini ringan banget ya. Satunya lagi juga. Oke, gampang bukanya. Set. Oke, hanya 296. Jadi ini jauh lebih ringan dibanding Raze dan Wellgo. Juga dibanding light flow ya, di bawah 300. Oke, ini kondisinya masih mulus banget. Udah loncar habis. Ini hanya dipakai beberapa kali kalau nggak salah. Oke, jadi kalian yang berminat memiliki pedal-pedal ini bisa lihat di deskripsi ya. Semua pedal ini akan saya jual. Kondisinya semuanya masih mulus, rata-rata baru sekali dan 2 kali pakai. Harganya juga jauh lebih murah ya dibanding barunya. Oke, jadi itu aja untuk upgrade sepeda lipat Anda. Norris, Pacific, Element, Evenhon, Brompton juga bisa. Pedal ini sangat cocok sekali. Selain tambah keren penampilan sepeda kalian, pedal ini pastinya lebih enteng dibanding bawaannya. Oke, dan pastinya tuh di goesnya juga lebih enak ya, lebih nancep di kaki, nggak gampang slip. Demikian review pedal quick release part 2 ini. Terima kasih.